الحمد لله رب العالمين، ناصر عباده المؤمنين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الذين قاتلوا وقتلوا لإعلاء الدين، ومن جاهد جهاده إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. رواه مسلم. Aziya noya bosóror 1 tarík, 1 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila Allah subhanahu wa taalar beintaha cukuriya. Allah subhanahu wa taalaye Arkan Rohingya Salvation Armyre 2016 lóti 2026 foijjonto Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor amanolla kaim raikké de yíanor uore mehénnot, muckil, tokolif ar emtahánor baade uddá Arkan Rohingya Salvation Armyre hamor uore kaim raikké de yíanor uore Allah subhanahu wa taalar beintaha cukuriya, alhamdulillah. Ar mor fura Rohingya koumottú yían buzí luwa foribó. Añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi, íbar niyot Allar loiyóre yían fakka accíl de, nizor kúcir zindigire kurban gorí, Arkanor zominor mazé goliyóre, Rohingyar nojuwan ókkolor fúañre tákiyóre, duk hoctho mehénnotore bordac goríyóre, nizor aram biyaramore kurbani diyóre, Rohingya koumore ettefak ar ettehad gorí, Rohingya koumor azadire hásil goríbolla, Rohingya koumor cántire kaim goríbolla, Allar loi wadar mazé fakka accíl, ar endilla fura Rohingya koum loiyóre wada goijjíl. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala íbar beca beci cukuriya. Allah taala añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununire fura Rohingya koum loiyóre ziyán niki wada goijjé, ei wada yíanor uore añárar amir sadek de tolla, cócca de tolla buliyóre Arkan Rohingya Salvation Armyre 2016 lóti aijja noya bosóror 2026 foijjonto hamor uore baki raikké, Arkanor zominor mazé kaim raikké. Ar zibá niki Rohingyar ducmon, zalem terrorist e asé, íbar loiyóre lorai goríbolla buliyóre Allah taala añárare kobul goijjé, ar Allah pake añárare lorair mazé beca beci kamiyabi yó der, alhamdulillah. Etolla mor fura Rohingya koum, zibá añárar amir Abu Ammar Jununi asé, onora íbare hono halotor mazé no fóriba. 75 bosór baade añárar uggwá amir, añárar uggwá lidar faiyé de, añárar uggwá kimoti lidar faiyé de, íbare onora hono halotor mazé no fóriba. Arekkán onora yíano yad rakíba, hono halotor mazé no fóriba. Añárar amiror duk, hoctho, mehénnot, inore Allah subhanahu wa taala hono halotor mazé zaya no goríbo. Allah taala koribi muddotor mazé Rohingya koumore añárar amiror hoctho, mehénnot, ekhelas, niyot, inor borkote Rohingya koumore azadir neemot loiyóre malamal goríbo, azadir neemotor giros banaibo, Arkanor zominor giros banaibo, incaallah. Ar añárar amir ehónor mazé ziyán emtahánor mazé asé, yían Allar hukum loiyóre óiye de, Allar hukum sára honó cis ói no fare. Onora fura Rohingya koume ummid rakíba, ar duar mazé yad goríba, an korib Allah taala asan gorí dibo, ar Allah taala hár emtahánor baade asan gorí de de. Etolla onora fura Rohingya koume añárar amirore duar mazé yad rakíba, honó halotor mazé no fóriba. Yar baade añí fura Rohingya koumor bútore ó nojuwan ókkolor cúkuriya ada gorír, ze nojuwan ókkole nizor bou fuain, nizor maa bafore cúriyóre Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor cántilla buliyóre cúruttu lóti aziya 2026 foijjonto tokolif hoctho utáiyóre mehénnot gorédde yíanor uore ítarar beca beci cúkuriya, ar ítarar maa baf, ítarar bou fuaindoró beca beci cúkuriya. Ar Allar rastar mazé mehénnot gorédde nojuwan ókkolor maa baf ókkol ar femili ókkol, onora Allar hañsé beca beci kimoti. Allah taala onorálla duniyat ahérator mazé beca beci fozilot ar kamiyabi raikké. Onora honó halotor mazé perecan no óiba. Ar zedún cúhada ókkolor maa baf asó, onoráro beca beci cúkuriya. Onorá Allar hañsé beca beci kimoti cóksiyot ókkol, nizor fuain cóhid ódde yíanoré onorá honótte zaya no buzíba. Bólke zedún cóhid óiye, ítara yó nizolla jonnot wajib gorí loiye, ar onorá ma bafolla yó jonnotor rastaré asan gorí diye. Hádisor mazé aiccé, uggúa cóhide 70 gua jahannamot zargói de, endilla nizor hándanottú 70 gua jahannamot zargói de, jahannam wajib óiye de, endilla maincóre nizor cúfaric loiyóre jonnotor mazé dahél gorá dibo. Aró zedún niki mor báiyain ókkol Allar dinolla bóliyóre zedún niki gereftar óiye, Allah taala tarár ma baforé ar femiliré sobore jomil ata gorók. Mor báiyain, yián buzí loiyó, ham yiánor mazé kessú cóhid óibo, kessú zokmi óibo, kessú gereftar óibo. Incáallah, ze báiyain ducmonor hátor mazé gereftar óiye, inor bodola loibolla, añára inor bodola loiyóre zair, incáallah, onorá bilkúl porecán no óiba honó hálotor mazé. Yar baade añár fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót, ze ze zagar mazé asó, onorá nizor decór muhábbot ar Arkanor zominor mazé, Arkanor zominoré honó hálotor mazé no búliba. Fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót asó, onorá Arkanor zomin ar Ruáingga koumor azadi ar cántir ummidoré onorá hárai no felíba. Incáallah, añára mehénnot ar kurbaniré jari raikké de óite gile Allar wada de ki, añára Ruáingga koumor azadi ar cánti faiyum. Etolla añí fura Ruáingga koumor nojuwan ókkolore fitino dawot dir, onorá Arkanor mazé aiyó goi, onorá mili zuliyóre Ruáingga koumor azadilla bóliyóre onorá mehénnot goró goi, onoráre fitino dawot dir de. Yar baade añí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir, añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amanolla duniyar zaga zaga cúra ókkol banai diye, ar inoré ehóno noya bafe mozbut gorá giyé. Ar ze decót, ze zagat cúra ókkol bana giyé, e decór, e zagar cúra inoré onorá furafuri etemad ar biccác gorí faribá. Hás goríyore zibá miliciar cúra asé, ibáre noya gorí, mozbut gorí, moidani mojlise cúrar faisala loiyóre kayem gorá giyé, onorá ibáre yó mukammal etemad gorí faribá ar biccác gorí faribá. Añí yián fura Ruáingga koumoré zanai dir. Ar miliciar mazé zibá niki furan cúra accíl, ibáre kensel gorí diya giyé, ibá loi morkos loiyóre honó rabeta nái, honó taalluk nái. Ar añí yiáno zanai dir, hár decór, hár zagar báiyaindóre, amir sáfe ze nezam ókkol banai dil, e nezam mutabek hár decóttu, hár zagattú, ze báiyainde cúruttu loti loiyóre cúrar matahate taawun ókkol goittá, yá yó e nezamoré baki rakíyóre cúrar matahat luwa foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir. Ruáingga koumor bútore hár thaime thaime noya noya dókabaz ókkol uçé, onoráttu iínoré zani raká foribó, sinno gorí raká foribó. Yar age yó añí onoráre zanai di, añí Cék Burhán Kuwalaiyóre dhoilla bodhoilla dorot ókkol deháiyoré dúk ókkol diyé. Ar añí Cék Burhán edde ar komandar muhtarom Ustad Khalidor dormiyanor mazé andon óiye buli hoiyóre dúk ókkol diyé. Añí onoráre sáf goríyore zanai dilam, yá yó arekkán dúk der. Añí Cék Burhánoré muhtarom komandar Ustad Khalede bicí mojbur goríyore domki diyore rakí de. En hoiyóre dúk der, inor kessú hakikot nái, añí onoráre kúliyore zanai didde. Yar age onorá hoi faro, añárar muhaddes sáb, janab Mustak sábor hókkor mazé yó hoil, hóde amir sábe muhaddes sábore mojbur goríyore rakí de, yá endilla hotá iín hoódde, iín noiya gorí dedde noó, yar age tó loiyóre, eilla dúkabaz ókkole dúka gorí gorí aiyédde. Etolla onorá añár sombonde ziyán niki hotá hoór, onorá yiánoré honó hálotor mazé biccác no goríba, iín dúkabaz ókkolor noiya noiya dúkabazi. Endilla, yar bútore aró noiya noiya goríyore dúkabaz ókkole dúk ókkol der, ARSAr hás membor kuwalaiyóre, ARSAr hás manúic kuwalaiyóre, yián ki buli hoilé? Hóde ARSAr cúrar mazé golíle morkozottu foicá fa, hamot dua gorá no fore. En hoiyóre dúka der. Yián ar iín óilde sorasor golot, iínor honó hakikot nái, onorá iínoré honó hálotor mazé biccác no goríba. Kiyólla hoi faro na? Azadir rasta ziyán asé, yián foicá hamader rasta noó, yián bizinis noó. Onorá beggúne zano de hotá, foicá loiyóre dec no fa, foicá loiyóre azadi no fa. Toi ARSAttu foicá loiyóre ham gorór hoódde yián keéngorí biccác gorá zaibo? Etolla yián sorasor golot, onorá iínoré honó hálotor mazé biccác no goríba. Iín óilde duhabaz ókkolor, noiyaniya bosóror, noiyaniya macór, iín noiyaniya dúha ókkol, onora iínor hono hálotor mazé onora biccác no goríba. Cúde ek dhoilla gorí no, aró dhoilla bodhoilla gorí óre dúha ókkol der. Yián ki hoi faro né? Hóde Arkanor bútore morkozor mazé usul ókkol báñgi félaiye, Arkanor mazé ektelaf ói giyé goi, afosor mazé, Arkanor mazé honó manúic nái, dui uggwá manúic asé de iíno bicí mojburir sáte asé de, en hoiyóre dúha ókkol der. Iín óilde mor báiyain, noiyaniya dúhabaz ókkolor noiyaniya dúha, onora iínor dúhar mazé no aibá. Hás gorí óre, añí yián hoi fari de ki, onora fura Ruáingga koum, iín bekuf nái, suk fisóttu no. Zeto dhoilla dúha dibálla suk, iín dúha diyóre koumor muúntu honódin háçai no faribó. Yián añáttu dilor mazé onorálla buli óre akida asé. Ar añí onoráre yiáno húciyari dir. Muúntu no endilla noiyaniya dúhabaz ókkole onorár dormiyanor mazé aiyóre dúha ókkol dibó, ar fitna ókkol goríbo, onoráttu iínore siní fela foribó, ar onoráttu iínottu basi fela foribó, añí onoráre húciyari dir. Alhamdulillah, Ruáingga koume, Ruáingga koume hók nahók foriso goríyore dúhabaz ókkolore siní faredde yiánor uore onorár becá beci cúkuriya, ar Allah taala onoráre hókor uore sabet kodom rakók. Ar añí onoráre yiáno zanai dir, zedún cúrar bayain edde ar cúrar bayaindor fúañre mehénnot gorér, tarár becá beci cúkuriya. Allah taala taráre, Allah subhanahu wa taala taráre e mehénnotor uore, koumor hédmotor uore taráre Allah pake kaim rakók. Alhamdulillah, yar baade añí fura Ruáingga koumore yián zanai dir. Añárar ARSAr armi ókkole, ARSAr nojuwan ókkole, ar ARSAr komandar báiyain ókkole, añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullar wadar uore, etaator uore, nizamor uore sabet kodom tákiyore, Mog bagi zalem loiyore hondilla gorí lorai gorér, fura duniyaye dekér. Añára amir sáfor wadar uore tákiyore, zetodin foijjonto azadi no fai, etodin foijjonto añára Mog bagir hélaf lorai gorat tákiyum, Arkanor zominottú hono hálotor mazé no niliyum, incaallah. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununiye zendilla fura Ruáingga koum loiyore wada goijje, añára endilla wada mozin Arkanor zominottú no niliyum, incaallah. Allah subhanahu wa taala, incaallah, koumor muhabbot loiyore, Allar dinor muhabbot loiyore, Arkanor zominor mazé añárar amiror etaat loiyore, añárar amiror wafadari loiyore, incaallah, hámica koumolla buliyore añára lorai goriyore zaiyum. Fura Ruáingga koume Arkan Ruáingga Salvation Armylla buliyore onora mozid dua goriba, hono hálotor mazé no fariba. Yar baade añí fura Ruáingga koumore yián elan gorí dir, moidani mojlise curar faisala loiyore naibe spokesperson mukarrar gora giyé, zibar nam óilde Abu Hamdan. Yián añí fura Ruáingga koumore, fura Ruáingga koumor muúntu añí elan gorí dir, take onora buzí fara fán, onorattú cók cuba no táke fán. Añí akérottí Bangladecór sorkar ar Bangladecór zedún dipart ókkol asó, onorár becá beci cúkuriya gorír. Kiyólla buli hoilé, hás gorí óre Daktor Yunusor becá beci cúkuriya gorír. Kiyólla buli hoilé, onora Bangladecór sorkare duniyar insáf goríya dhail uddá miliyóre Ruáingga koumor cántilla buliyóre onora mehénnot ar kucíc ókkol gorí zodde yiánor mazé onora Bangladecór becá beci cúkuriya. Allah taala onoráre aró mozid toufik douk, e mozlum Ruáingga koumor hédmot goríbolla buliyóre. Ar añí fura Ruáingga koumore yiáno zanai dir, ziba Bangladecór mazé mumena añárar boin Khaleda Zia, Allah subhanahu wa taalar hukum accíl, duniyattú entekal ói giyé goi. Allah taala íbare Jannatul Firdausul Alar mazé zaga nosib gorouk. Allah taala íbar koborore jannator baganor bútottu uggwá jannator bagan banai douk. Allah taala íbare koboror mazé beci beci rehém gorouk. Íbar sualore Allah pake asan gorí douk. Onora zedún fura Ruáingga koum asó, onora yó íballa buliyóre becá beci dua goriba, mogferatolla buliyóre. Añí eddúre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.